Tuni houlimna diu chu ahile, tulai a minthang mama GMFDI thu hi, eihon imu dan u, adihna le adihlouna imu dan ho na seikhom kit u hitin, hiche seikhomna dinga hung khom kaloi ho hi introduce jong angai tapon, mipi hon ilungboi nau, ahilouleh GMFDI ivet nau kona mi tamtah in ilungthim pumpi uva dihsa jong i um maithei u. Abang chun, lungthim pumpi a dihsa lou jing, mo nil a nil jing jong um uvin. Facebook lah ho ivet nai jongle mi tamtah hi akinil in, alunghang loi jong um uvin ahi. Chomcha kahung houlim diu ahin, hijeh chun taona puma nahon jong lunglut tah a nahin ngai diuvin Pakai minin kahin tem uvin ahi. GMFDI hi ivet na hile, inampi sung uva hin nasatah in, inampi sung u hi, asem ling jingin, huipi kinong abong jingin ahi. Ajeh chu, hiche hin tohkhah louna area neipon, i Christian world u jong, atongkhah in, i Christianity hinau hi nasatah in, itahsan nau ho atongkhah in, chule pastor ho jong atongkhah in, houna tong ho jouse atongkhah in, inam lamkai ho, ithingnoi mi lamkai ho jong nasatah in atongkhah in, chule i politician ho jong atongkhah in, hitabang chun nasatah in hiche hin inampi sung u hi atongkhah in, adeh in nunao chapang ho hin, nasatah in atahsan uvin, abang chun nasatah in adem uve ti thu chu, nitin in social media hoa imu jing uvin ahi. Ale hitoh kilhon chun, neokhat throwback gabol leng, masang lai chun, nampi song kidona ding ahin, kei le kaloi ho jong kagapang uvin. Hiche laiya chun Nu Parchi, Nu Moiye kiti hi amani hi, mun chom chom a konin ahung uvin, Thadou pauvin jong thu asei lhonin na, a influential mama jing lhonin. Ale hiche lai phat tah chu ivet na hile, thingnoi mi lamkai ho jousen jong hiche lai chun atahsan uvin ahi. Chule hou lamkai ho jousen jong atahsan uvin, mipi jousen jong atahsan uvin. Amahon houbung tin achon uvin, mun chom chom a houin ho, community hall ho, mun chom chom a kikhopna thei jouse a thu asei uvin. Inampiu jalen ding thu asei uvin ahi. Ale tichun akiphulpi mama jingin, keima jeng tah in jong, kadam ding kadei jeh chun, taona kimansahna chun kache in, nasatah in damna kahol in ahi. Chule kahouin uva jong hung kikhom in, nasatah in kana tahsan in ahi. Hiche lai tah chun, amaho hin demdem chu, alol kiat nom leu ahi. Na, hiche lai tah chu mi khat in amaho chu hin seise hen lang le, ei jong chu, i sentiment tohkhah ding, ilungthim nana jing ding ahi na. Ana nana tah ba ahin. Akitahsan dan dan chu. Ijemtia amaho, hin suboi ding aum a le, ei jong chu pan thei kham kham a kipang nom nalai maithei na, physically jong le. Hitabang chan geiya chu support ana kibol ahi. Ajeh chu amaho imu dan u chu Pathen mi mong mong, Pathen in ahin sol mong mong, Pathen in Kukite kitundohna dinga themgao ahin solpeh sun dan uva chu phat nunung a dinga hi na, ana kingaito kha ahi. Ahinla, inampiu hichea kona chu jalen ding hitam, tiuvin, pledge ho, na, kitepna jat jat jong inei uvin. Inampiu hi tundoh a aum ding pa chu mi jouse hin imu ahi, ikinepnau chu ahin. Ahinla, tua hoilang gei hitam. Na, ale masanga tahsan jouse chu hoilang gei hitam. Tua hoilai muna um hitam. Ale tua hi ipi jeh a gaothah peh ngai hitam, inampiu jalenna dinga hi. Ale Pu Chomlhun, Reverend Chomlhun ahung doh kit in, ama jong chun nasatah in gao ahin nei kit in, Kukite jalenna ding, Manasseh chate jalenna ding nasatah in aman abol kit in ahi. Hiti chun ama jong hin Kukite kitundohna dingin gao khat in, local gao khat in inei kit uvin ahi. Ahinla ichan geiya ama thusei guilhung am, tunia hi. Ahile ama gao chu Pathen a kon hilou ham. Pathen a gao, Pathen a kon ahile ama seh seh jong chu phajing hitalou ham. Tua hi GMFDI te hon athah in bol kit u hi, ole Pathen chom chom a kona hung ham. Pathen in inampiu kitundohna dinga chu mi khat aman jing le pha hilou ham. Na, ale tua hin ivet na hile GMFDI hi niseh in taokhomna mipi akitol jung jung jingin ahi. Hiche ho hi mipi kitol jung jung jing ho hin, tunia thu kisei ho hi jao hen lang hile, demna thu kisei hen le a sentiment u atohkhah a lungthim u na ding ahi. Ale hiche ho hi, itobang ngaidan inei uvam na, ngaidan kati chu mipi gakitol ho khun, mipi gachelut ho khun, itobang sentiment nei uvinte tia nagel uvam. Ahilouleh, amaho hin tahsanna tah, tahsan u hidem. Ahilouleh GMFDI khu hitia tua itahsan vang uvin ajou le Nu Parchi, Nu Moi itahsan ho tabang chun amipi mi asang asang alakh jen in hitia kakikhom a, kitahsan a anung kijui chu tua hiche lakh, lakh nga mi ho chu ilang gei jou hitam. Hiche tabang chu ahung hithei kit dem. Hiche dohna hi amasapen in Sir Joseph, Pu Joseph in ama in donbutna itobang anei em. Thudoh chu ahoi lheh jingin. GMFDI chungchang thu hi nasatah a nampi sunga thulen tah in aum tan, thil neo ahipon, tahsan thudol a jong tahsan chate ahilouleh hou lamkai tampin jong hiche hi ingaisah phat u ahitan, adih ahile ijui diu ahin, adihlou ahijongle adihlouna iphon phat u ahitan. Corinth a ivet a le thot nina bung 6 a khu chang 14 a khu, muthim le khovah in thakhatna, ahilou kipana imacha neipoi tin. Muthim chu muthim a um jing, khovah chu khovah a um jing ahin, kile khen jing ahin. Chule Isaiah hi vet a hile, thimgao hoa chun thu khovah, Pathen thu toh kituh louva thuphong jouse a chu khovah umpoi ti jing. Amaho a chu muthim um ahi ti kit in na. Chua chu khovah le muthim kile khenna hi kicheh chet jing ahin, kile khen jing ahin, lam chom chom kikhen jing ahin na. Khovah chu ipi ham tile Bible thu toh kituh a phongdoh pa chu khovah ahin. Chule GMFDI jong chu mi tampi atao khom uvin, anung ajui uvin, ahilou akikhom uvin, thu asei uvin, atui mama jing uvin, thil tampi bol intin, himai thei ahin nasei bang chun na. Ahin kasei nom khat chu le hiche hi ngailut mana kasei nom ahin, hotna vang a kisei hilou na. Ahilou thetna vang a kisei hilou. Koi chung hijongle, taona ha mana iman vang chu Pathen cha kihi dih lou. Hiche chu Pathen cha hina ahetna patepna ahipon. La ha sa a sa mana jong chu Pathen cha kihi dih lou. Ahilou le thu ha sei a sei a, Bible min ha pha a pha, Jesu Christa min ha pha a pha jing vang a chu Pathen cha kimo hi jing lou. Pathen cha hile hilou kiphotchetna chu Bible ahin na. Bible thu toh kituh a ichon uva le bou Pathen cha hi diu. Chulai tah chu Isaiah bung 8 chang 20 in, amaho a khovah um ahi atina chu, chulai tah chu. Chijeh a chu Pathen jaolou a taona iman u jongle Pathen cha kihi dih lou, Pathen jaolou a kikhop jongle, ikikhop tam vang uva chu Pathen cha kimo hi doh jing lou. Chuche chun tuni hin Pathen cha ahi, ahilou, adih, adihlou, ahilou koi hijongle, apatepna chu hiche hi ahin, hiche thu toh kituh a chon jouse chu Pathen chate ihiuvin, eihon jong amaho toh pumkhat thakhat ihiuvin na, amaho toh jong kipol u ngai ti chu kasei nom masat pen ahin. Chule Solchahte lekhabu a hi vet a le hin, bung 5 chang 33 vel a hi Gamaliel in Peter te holoi, John te holoi thusei chu na, hou lamkai hon, chule mipi te hon nasatah in ajahda uvin, Jesu Christa nathat uvin, nahon athu hettoh louvin nathat uvin, hichea hi hettohsa keiho kahiuve tiu le, alol tan nom jing u ahin. Ipi ham, alungthim u kikaldoh atin Bible, lungthim kikaldoh jing bangin angaito uvin, tha ding anom jing uve atin. Ahile Gamaliel chun, nangho khongai tadiuvin, atin, mipi ho chu asoldoh tadin, lamkai se atoukhompi in na. Chua chu Gamaliel in ipi asei tam, Gamaliel chu ja umtah ahin. Pharisee ho lah a na, hou lamkai ho lah a. Ama chun asei chu ipi ham, thil dang hilou ahin. Ana khongai tadiuvin. Masangin chutabang hou phutdoh ahilouleh, mipi tildoh, hou thua hin puidoh, hin puithou, hin suthou, Theudas kiti khat ana um in na. Ama chu mi 400 vel anungjui ahin, amaho chu nasatah in muthei in aum uvin ahin, Theudas athi phat chun anungjui ho achehcha uvin amangthah tauve ti chu. Chutabang chet chun Galilee gam a konin Juda kiti khat ahung lengdoh kit in. Ama jong chu mi tampi apui chavei le in, ti tau hitiuve. Ahin ama athi chun anungjui tampi ho chu achehcha u gam tauvin, imacha lou asuh tauve tin na. Tua Jesu Christa pa hi, kiti pa hi athi vangin, anungjui ho hitin Pathen thu asei leuvin, akimangcha uvin, nasatah in eihon isuthip jou tapouve ti chu. Ahin amaho hi Pathen a kon mong hile isuhthip jou lou diu ahi. Ijoule Pathen dou, Pathen toh kidou in um get u nate tia hi Pharisee te ho chu ahil a, apho jo hita chu. Ajeh chu ipi ham tile Pathen a hung kon mong kiti chu pung cheh cheh uva, hah cheh cheh uva hin suhthip jou khu hilou ding ahi. Tunin jong nahin sei chu, lamkai pu. Masanga Nu Parchi te ho chu na, kithang mama jing ahin, achu jouva Reverend Chomlhun ho loi na. Amaho chu hoilang gei u hitam na, Theudas kiti ho loi, Juda kiti ho loi toh chun hung kilou them tauvin. Tunin jong GMFDI hi adih monga ahile chun, amaho hi suhthip jou khu hilou diu ahin. Ahin athahat nau chu Bible a hung kon ahi ngai in na. Chua chu amaho chonchan hi adih, adih lou hi, adih a Bible in asei chu, ni nunung a hi hitia tahsan thua kisuhthouna ti ding ham, nasatah movement ti ding ham na. Hitia revival movement ho hi hung tam cheh cheh ding atin. Tam a tam ding tin lai hin. Chujeh chu atampi tah lah chu eihon ihet themna diu chu Isaiah bung 8 chang 20 bou khu in. Amahon hiche thu toh kitoh a phon uva le amaho a vah um ahi ti chu na, ti chu ahin. Hiche hin GMFDI chungchang hi vah ahi hilou, muthim ahi ham, vah ahi ham ti Bible a kona na. Pati u ngai kasa mama jingin ti chu kahin seinom e, kakipah e. Facebook comment lah ho eivet na hile. Ahile, hitia nadem dem sang uvin, YouTube lah dung hoa nadem dem sang uvin, amaho koma encounter gabol uvin lang, gadem uvin, gaseipeh uvin, atin na. Ale, hiche hi amaho koma gache a gasei thei ham, ahilouleh hiche chu gasei thei lou ham? Kipa ume, tuni itobang phat pha ngaidan le deidan ho seikhom dinga keijong tep a kaum jeh in, ihin tem ho chunga naboncha chung uva kipa thu kahin sei in ahi. Ahi mongin, mihem hi department jat chom chom a kium in. Eiho tua hi Pakai lhacha khat, Pathen thusei khat hina a chu, gamsunga kinelna um ahile, itobang ham ti chu min idoh tei ding ahin. Pathen thusei khat hina jal in ken jong, Bible a kamu le, kahet le, chule kangaidan hin sei inge kating. Jou phat le nidoh chu hin sei nang kating. Amasa in jouva Pu Joseph in asei chu hoi kasa in themkhat kahin koi be nom in ahi. Hiche themgao hi ajat chom chom aum in, eiho lah jong sei dingin, Nu Parchi, Nu Moi, ahilouleh Chomlhun ti ho, ahilouleh ipau khat jong, Saikul lang ham na, kahepoi khat jong aum kit in. Tengtah le gao a mu a, Jangmakot a kona mu loi na. Tichun galmi te hon in bulu uvin. Churachandpur ijam tou, Songpi langa ijam tou uve ti ho sei jong aum in. Achong le ipu uve pau, Singhol pa kahi, ti pa jong aum in. Thil hi hetna thu deu neilou ho a ding chun, Pathen thu ahung kiti tah le, numei chapang ho a dingin, het hahsa thim thim ahi aum jin. Hiche a chun tuni hin, Pakai Lhagao Theng panpina jal in, i duty, i mopohna hi dungjuiya, ina sei diu ahin. Hiche tua ana ve ho le ana ngailha ho jouse dinga, amasapen a kadoh nom chu, houbung hin themgao anei ding ham, anei lou ding ham, ti hi i ngaito khah uva. Pathen houbung dihtah hin themgao anei ding ham, nei lou ding ham. Chua chun anei lou ding ahi ti ahile, adih lou ahi jengin themgao ho chu. Themgao um khang ahi tapoi itiu le chun, khatcha itahsan lou diu ahitai. Amavang themgao um ding ahi itiu ahile, themgao dih le dih lou chu itobang ham ti chu ikhol kit diu ahi. Ti chu amasan kasei nom in ahi. Hiche First John bung 4 chang 1 ho isim ahile, ngaite ho, nahon lhagao tapou chu tahsan hih uvin. Lhagao chu adih adih lou chu kholtoh uvin, Pathen a kon ahi ahilou chu, atin ahi. Pakai Jesu Christa jong chun, kahung ding kon le, themgao lhem tampi hung sohdoh ding, ati kit in ahi. Chuti chun themgao lhem um thei ahile, themgao dih, themgao tah aume ti jong hi, eiho inam pumpi uvin, igeldoh diuvin, kadei kit in ahi. Hijeh chun themgao hi um ding mong ahi. Mihem kiti hi, iphah phah, imu phah phah, ihet phah phah kisei a, kikhosa le ahi bouvin. Tua, nampi ngailutna jal a, themgao thu hin sei ho jouse kapahcha in, ajeh chu nampi ngailutna ahin, khosung society ngailutna jal a chu, amu kham kham u, ahet kham kham u, ahin sei uva, ahin bol jiu ahin, kahin kipapi lheh jengin, mimal hinan imacha setna ima akisei pon, ahivangin a system pa hi itobang ham, khol ding angai je ti pa hi mipin het diu ahi. Hijeh chun themgao lhem, themgao dih um ding ahi tia isei tauva ahile, Themgao dih chu itobang hi ding ham ti chu akhatnan kaga seidoh nom e. Hiche themgao ho chu athusei chu Bible toh kitoh hinam ti pa hi nidang dangin jong, loite tohkhompi hon ana sei diu katahsan in. Athusei pa chu Bible toh kitoh mong hinam ti pa chu gel angai jin ahi. Chuteng le Pathen themgao dihtah le adihlou hetna chu, hiche themgao pa, hiche themgao nu chun Pathen danthu anit hinam ti jong hi, phatecha khol angai jin ahi. Pathen danthu ho chu vetlhah ding ahi. Teng le hiche themgao nu, themgao pa chun Christa chu achoisang hinam? Christa sanga nam achoisang ham? Ahilouleh nam sanga Christa chu achoisang em? Ti ho hi lepto ding angai jin ahi. Nidang lai themgao lhem ho chun ipi bol uvam ti ahile, koi ho ham tile Israel chate ho ana hiuvin nidang lai chun. Amaho chun Pathen sangin anam u Abraham son kahiuve ti akiletsah peh uvin. Anam u chu alet ding adei uvin. Gao jat chom chom amang jiuvin. Lengte ho chu, lengpa galsat in kon le chun Pathen in napanpi nante, Hallelujah, atiuvin, atil jiuvin. Ajeh chu nampi angailut behseh jeh u chun. Chea chun atil jiuvin alengte ho chu athi ji tauvin ahi. Hitichun themgao masa ho chun Pathen sangin anam u ana ngailut jeh u chun ana dih ji pouvin ahi. Hijeh chun tunia themgao dihtah chun nampi sanga Christa adopsang joh ding tina ahi. Nampi kangailut louna ahipoi, Pathen lhacha khat hina jal a, Pathen in chitin namtin koima Juda mi Greek mi soh le soh lou umtalou mi jouse kachate nahi tauve, ati jeh chun, hiche hi Pathen themgao dihtah chun sih neina, lang neina anei lou ding, mite jouse a dinga thu asei ding, Christa adopsang ding ahi, ti jong hi gah koi nom in ahi. Nidang dang jong isei tauvin, Isaiah bung 8 chang 20 chun, gao thusei ho chun Pathen danthu tobanga asei lou uva ahile, amaho dingin vah umpoi ti chu. Vah umlou ahi ti chu. Kaga tekah nom khat chu, khosunga haosapa sol le kahi ti henlang, muntin a che le henlang, haosapa thusei lou khat sei le le henlang hile, amatdon ni le ajep ding. Hijeh chun Pathen themgao kahi ti ho chun, Pathen danthu toh kitoh a asei ngai jin. Haosapa sol kahi ti ho chun, haosapa thu toh kitoh a asei ngai ahi. Hiche chu themgao adih le adihlou kihetdohna ahi. Chuteng le Bible dungjuia chu ivet ahile, gao mu ho chun hailou diu ahi ti chu. Hailou ding u, gao mu ho chun amit u aha diu ahi ti chu. Bible a themgao ho ivet ahile, gao achan teng ule, Daniel themgao mit hah let lut a gao chang ji ahiuve. Kithing jong aumpon ahi. Ngol the thu a tulai maibi ho lhagao boh vop tabang khu ahipon ahi. Chingthei tah a maibi ho lhagao vop boh tabanga kithing hen hun a gao chang ahipon. Hi Bible dungjuia chun mit hah keiya, thabeiya, haina hu neilouva um jiu ahi. Hiche hi Bible dungjuia hin, Minbu bung 24 chang 4 ho chu ivet ahile akimun ahi. Chuteng le hiche gao ho chu anei teng ule chun ipi ti ding ham ti ahile, hui, haina hu neilou ding, anei jou teng tah le thabeiya um ji tauvin ahi na. Hitabang chu ahin. Hichea chun, hiche chungchang thu hi sei ding tile koima mimalna kasei ahipon. Pakai lhacha khat hina dol a Bible a imu dungjui chun themgao dih ho chu, agao a jong kihen tin, Pathen thu banga thu asei u hinam, achondan akhandan u kitup hinam ti hi mipi in ikikhol diu ahi. Mi sei manman a, mo tahsan ding ahipon, tahsan lou ding jong ahipon. Lhagao dih le dihlou aume nahon khol un ati jeh a chu ikhol diu apoimo e ti hi kasei nom in ahi. Abana chun, Themgao hi nidang laijin ina kihil nau khat aumin, igamsung uva. Numei le chapang simlou, tin na. Ana kisei jing keijin. Ahipoi, nidang lai thulhung lui khang lai in jong, numei themgao tampi ana umin ahi. Simlou malala na. Hiche numei themgao ho ana umin, New Testament a jong, Philip chate ho jong themgao tin kisei jin, Deborah themgao kiti ho na. Tampi Miriam ti ho jong aumin. Hiti ho jouse jong chu ana umin ahi. Hichun themgao hi adih umin, adihlou ume. Tua muntina hung sohdoh ho jong hi, leiset a hin angaina mong ahi. Angaina mong a hung um teitei ding sang hung tam teitei ding ahi. Ahivang Pathen themgao chun nampi mi jouse hop a asei ding khat ahi. Nahin doh chu hin donbut tang kating. Amun a gache khalkhal ngai am? Na, dihlou nasah uva, nademdem sang uvin, gache un lang, amun a khun gapatep un, ti ho hi akimui ti ahin, hiche hi hiti hin kahin donbut nomin. Pakai Jesu Christa chun, ni nunung teng tah le, Jesu Christa hilai a hung kilah ding ahi. Jesu Christa in la thuphon ahin bol ding ahi. Chuti ding ahi, atiu jongle che hih uvin. Nache lou hel diu, natahsan lou diu ahi. Thilha nodoh, ahiloule bolmo kidang bol tamtah hung sohdoh ding ahin, nache lou diu ahi ti hi, keiman kadonbut thei na chu hi henlang. Ajeh chu amun khalkhal a gache dinga mi kikou ho jong hi, mi ho chun eideisah behseh jeh uva chu eikou jong hintin na, kipapi um thou va. Hijongle, gal a kona iga vet ahile, hiche chu Pathen thuhil ahipon. Pathen chun ipi asei am? Jeremiah lang ho ivet ahile chun, hitin aseiyin. Eiho hin, ilungthim pumpi uva iumna cheh uva, i-in uva, kitahna inei uva, Pathen thu banga ichon uva, Pathen thu bang banga kingailutna inei soh kei uva ahile, Kangpokpi langa um ho jong hitia chu Pathen thu banga hung um uva, Moreh langa kona jong Pathen thu banga um a, eiho Churachandpur langa kona, Singngat langa, Mizoram a tiu te, iumna jouse uva hi, Pathen lungdei a chu i-um uva ahile, nampi chu kiledoh jeng ding ahi. Hiche laiya amun a khu gache a, gabom lui lui ti jong chu, aphathou nai. Ahijongle Pathen thu dihtah vang chu ipi ham tile, i-umna jouse uva, kitahna inei uva. Na. Kitahna inei uva, Pathen thu banga ichon uva, ikingailut uva, khat le khat jong ikitahsan to uva, na. Jon le thanhoi ibol da uva, chuteng le nehgu ibol da uva, alen ding ikichu da uva, Pathen lungdei banga chu i-umna jouse uva i-um soh kei uva ahile, Pathen chun phatthei eiboh untin, hiche chu nampi kiledohna jong ahi thouvin, vangam Pathen lunglhaina jong ahi jo e. Hiche chun amun a gache khalkhal khu, Pakai lhacha hina khat a, keima mudan in thil dih in kahepon. Ahivang gache ho khu kademna ahipoi o. Ahivangin koi tabang khat ahenom khat aum ahile, hiche hi Bible toh kitoh lou ahi. Tichun gache khalkhal angaipoi. Ti hi kadonbut thei dan hinte, kakipah e. Pastor pu nasei chu nehot hin belam in katin na. Kipa um lheh jengin, nasei banga chu ngailutna lentah isei bouvin na. Koi thet man, hot man ahi nai sai lou e. Pathen thu chu ahina bang tah isei uva le, akimkhat a dia ngaiha mai thei ahin. Amun a GMFDI mun a gache khel angailouna chu ipi jeh ham tile, Bible a kona adih le dihlou chu ijat ham khat imudoh tauvin na. Bible a chu ipi sei ham tile, lhepna jong hi nanailut lou diu ahi ati. Lhepna le adihlou ti nahetdoh uva chonsetna jong chu naneilou diu ahi ati. Evi jong chu chia, theiphung kom chu gache a ganailut ahin. Chua kona chu chonset masapen, vannoi thilonau hi, chi hung hi ahin. Tunia Jesu Christa in Bible a thutheng a kona hichea hin vah aumpoi, ati ahile chun, eihon vah umlouna chu ibola i gache lut khel khel u ngai ding ham, ti chu ahin na. Ti chu neo kaga be lap nom e, kakipah e. GMFDI hi ivet ahile, adihmona ding hi akimu mong mong poi. Na, ahinla, gavet jing a chu, aminmona diu jong kimu lou, adihmona ding jong umlou dan in akilang in ahi. Hijeng jongle kadoh nom chu, GMFDI in amu dan le apui dan, Pathen thu apui dan hi Bible a toh itobanga kitoh nasa am, ahilouleh kikal nasa am, ti hi nangma mudan hin hil chen in lang, gao ahung kipeh dan chungchang hi, ivet na hile, Nu Chinkholam a kona direct a hung ahipoi. Gollhang pa khat na kona chu, ama chun lhagao bu ahin vop jia, lhagao bu chun Pathen message theng ho chu ahin peh ji dan in ahung kilang in na. Hiche chungchang hi nangin itobang comment nanei am, mipi ho, lungboi ho het dingin. Amasapen in kipa thu kahin sei e. Khatvei tin kagel le chi, amaho chungchang thu khu sei di, ti kakiphat lam nan kadim jin na. Ajeh chu, amaho bol tobang, amaho toh tobang, atoh doh khu kitong doh jou lou hel lai, tu chana hi. Chulai a, Pu Robert ahin na, Evangelist Jonah ahin, Nu Chinkholam ahin. Amaho thilbol ho khu, kave jin ahile, tulai vangtah a min atoh ahi. Akipehna pau ho, but ken kamu dan a amaho hi sincerity, honest tah a, amahon alungthim a het khamkham chu abol jeh u ahin na. Hiche lai pa khu, kei jong nasatah in kakipapi in, athilpha bol ho khu kati. Tunia amaho chungchang dem seise, mi khat loi in adem jin aseise jin na. Amaho personal, amaho hina seise, ni vang chu Bible a phal lou hin, chu kibol ngai lou hin. Ahivang amaho thuhil pa khu, isei uva, Bible a kitoh ham kitoh lou ham ti ikhol diu pa chu, Pathen in permit eipeh u ahi na. Ajeh chu ipi ham iti le, amaho thilbol hi, guhthim a abol u hen lang, keima tongkha thei di bouseh a abol u hile, chulai a hi YouTube mangcha social media kathe ngai lou chu. Ahivang amaho hin lhangphong tah a, mi jouse het thei ding le jah thei ding a abol phat uva chu. Eihon jong hitia hi group ma ibol jeh u ahin na, mi jouse het thei ding a ibol u ahin. Bible in, mi khat themmona um a le, nang ama koma gache masan ti chu. Hiche principle formula kimang thei lou hiche. Ahi public ngai phat na chu na. Chu hin Bible ivet teng a jongle, First John bung 4 chang 1 in, ngaite ho nanghon lhagao tapou tahsan hih un. Ahin amaho chu Pathen a kon ahi ahilou hettohna dingin, lhagao ho chu kholtoh in patep jiuvin. Ajeh chu vannoi leiset chunga themgao lhem tamtah sohdoh tan ahi. Hia hi gao kiti amahon, hiche tua message thuphon hung khu Pathen a kon lhagao a kon ahi tiu chu. Chuchu, themgao ati lou vang uva khu, athu khu Pathen a kon a hung ahi ti phat na chu Bible in gao thu ti chu lai khu jao ahi na. Hijeh a chu Bible sei dungjui chun a eihon tunia hi ite diu ahin Bible toh kitoh nam kitoh lou ham ti chu, Pathen mite kinu ibol diu khat hijeh a chu, kahin bol u ahin. Aban le, thu kajah khat, kajah jap ji chu hiti ahin. Tulai hi Pathen in theologian ho, Bible sang tahtah sim ho, sanga ahelou ho, simlou ho amanchah joh ahi ti. Kapom e, Pathen in athem athem lou khan poi na. Koi chung hijongle Bible thu hetsahna chu apeh ahin. Ahivanga, Bible ivet teng a le thil jouse hi training ngai ahin. Seijui ho chu anem pen a sei ding a chu Pakai Christa toh 3 years training anei u chu. Na, in the presence of Jesus ahin. Aban teng le tun vetsahna dingin, Bible jong khat, abon cheh kei a vang chu phat jouse ngai pon khatvei teng le training um apoimo dan chu ipi ham ti teng a le. Tuin, tahsa damlouna khat nin doctor a gachen lang. MBBS jong sim khalou hel. Na, thepna imacha neilou khat in. Hung o, na hat inge operation nabol nge tile, nanom nadem. Kinom lou hel ding ahi na. Tahsa langa bon thepna sangtah nei ho, doctor ho isona imu na le. Lhagao langa jong chu, asim ho, akum akum a Bible hin sim a hin boipi ho jong hi, dohna ding kana poimo kana um in na. Ahivang Bible in, hiche ho jouse chu nate diu, napatep diu ahi tina lai chu. Mo tahsan san ding ahipon. Bible themtah khat hung sei vang a chu na. Hi asim jouse hi te ding ahin. Asim lou pa jong, asim pa jong, Bible toh kitoh nam kitoh lou ham ti pa, ite soh kei diu ahi. Hichu Bible eidei u ahi na. Ahile, Bible ivet teng a le hin, Pathen in thu asei ding phat le hin, hitia hi phante titi mo manchah lou hin. Pathen in specific tah thil amanchah Bible in asei um in. Sam lekhabu chu ho chu ivet teng a le, hitin asei in. Sam lekhabu ji mun khat na chun. Bung 19, Psalm 19 verse 1 le 4 a chun, Pathen thilsem ho hin, chunga thil ho hin, Pathen khutsoh aphongdoh e ti chu. Pathen kiphonna iti teng le hin, general ahilou le special kiti um in na. General chu alhangpi a tina, alhangpi a chu thilsem ho jouse jong Pathen kiphong ahin. Aban teng le, thil khat, thilse khat gabol teng a jong le, se le pha hetna khu Pathen kiphonna hi chu. Aban teng le Lhagao Theng mangchan Pathen akiphong in. Chuchu detail tah a sei man lou din tuni a hi. Pathen in masang lai Israel te a chun ahin pui a chun, ompho kha um in, song 12 um in. Hichu Urim le Thummim akitin. Chua chun akiphong in. Hitin kiphonna hi Pathen in ajat jat anei in. Special tah a Pathen akiphonna chu ipi ham ti teng le Bible mangcha, themgao ho mangcha. Achungnung pen a kiphonna man chu koi ham ti le Pakai Jesu Christa ahin na. Ahile tuni a chu kiphonna, Pathen kiphondohna pa hi ipi ham ti teng le, gaothu a hung kiphong da chu. Hiche lai a GMFDI a khu na. Ahile hiche hi tuni a ite diu chu Bible a kona hi ham hilou ham ti pa hi ikhol diu ahin. Ahile hiche a kiphon dan hi vet teng le thutah tamtah kahepon ahivanga, min adoh, min asei le. Ipi bola, themgao ho mangcha na Pathen kiphong lou ham. Tia Robert khu, brother Robert, sopi Robert khu themgao hipoi ti chu. Themgao hipoi in, ahile themgao lou kha chu ipi ti Pathen manchah ding ham ti chu. Na, min question chu. Ahile, Nu Chimkholam in, hitin adonbut e tin kaja in. Pastor ho evangelist ahilou le, mi khat mang le, themgao khang hita lou, jeh chu Pathen aman thei lou, hijeh chu Robert aman ahi. Na, ahilou Shiva kiti ho, ahilou le ipi ipi ham, Tuikang, ahilou le ipi ipi ho, Kopru kiti ho, hung kiphong ahi ti chu. Ahile chu phatea Pathen mi ti hon, hitia Pathen akiphong iti phat le chun, mo san ding hipon na, mo ita koi ding hipon. Hiche Bible le kitoh mo mo nam ta khol ngai. Ahile chulai a ken, thudoh nom khat kanei, kan thudoh, khat kanei nom chu ahile. Akiphon dan la, hoitah a vet teng le, themgao kiphon ahipoi ti na. Ahile a message sei dan le, a warning pe dan khu la, themgao a toh kibang chan ahi. Hiche chu hoitah a viewers hon igel u ngai na. Hiche chu ipi ham ti teng le, Pathen in, thil kiphong lah lah, themgao ahin phon teng le, kimoh lah lou ahi. Ajeh chu, themgao thusei khat chu, na ngailou ngei ngei le, na thi ding tin ahi chu. Pathen sei ngailou na hitan na. Ahile, tua brother Robert a kona thu hung kiphong khu. Ahin phondoh khu. Ahilou le, Kopru iti ham Shiva iti ham, thu hung ki message pa khu. Pathen thu ahi ngei ngei lah lou le ithi gam kei diu ahi. Ahivanga, hiche khu Bible a toh kiphong toh kitoh lou, themgao hon toh kiphong toh kitoh lou ahile, ilah ngei ngei le ithi kit diu ahi. Hijeh chun sopite ho. Thi le hin kikah ngen ahin i lesson u ahi, lhagao langa, tahsa langa ahin na. Hijeh a chu imoh boh diu hipon, imoh, ita isan diu hipon. Chingthei tah a Bible in agan het ding ti banga chu. Hitia hi gal a ivet diu. Hinam hilou ham tia, athusei hong i comparison Bible ibol ngai ahi na. Khuti lou le, imoh boh kha leu, ibol khel diu ahin. Kasei bang chun, ijol a kadoh bang chun. Themgao ho thupeh la hipon, ahile ipi bola nangin, henu koma, janei puma kadoh nom chu, ipi bola themgao ho, thu kiphonna, warning tobanga kila thei ding ham na, themgao hilou le. Hiche pa chu donbutna kei jong ka, nanga konin kangaicha in na. Evangelist nu koma. Aban le, hiche, agan het diu ahi ti hin. Tua hoitah in kaven hile, Pathen in themgao ho koma thu apeh ding phat le hin. Thu jinga thai a ding thu maimai seilou hin. Ahung lhung ding kum khat, kum ni, kum thum, kum li jouva thil khat prediction apeh chu. Themgao jouse khu vele chun na. Ahung lhung ding, masanga hung lhung ding, gamla tahtah hung lhung ding sei hin. Tuni chan a hi Pathen in ipi ham na. Ahung lhung ding poimo tah a napeh, Kuki te dinga peh. Jinga thai a gal thu maimai hilouva. Ipi ham na. Tahsan chate dinga chu apeh chu thil khat um ding ahin. Hichu um thei hi a le. Jing dung thai dinga lhung ding chu Satan pan jong phatea calculation abol a soh thei chet chet chu. Hia chu phatea, ikithah khol uva na. Chulai mi khat in thu kahin phong e ti vanga chu mo tahsan a mo ikhat ding ahipon. Mo le ding ahipon na. Hia chu taona mang puma ithah khol diu ahi ti chu Christa mina kahin tem ahi. Na hin sei hoi lheh jengin, kipah lheh jengin na. Chulai a kona nahin seina a kona kahin doh be nom khat chu mipi ho het dinga. Hichea patep kiti chu ipi ham? Hiche patep chu amun a gache khalkhal a athilbol ho khu, worship service a gajao a, athilbol ho lah a khu gajao a, ei jong chun, hitia chu amun tah a ga test khu ham, ahilouleh ipi ham, itobang ham, hiche patep kisei chu? Kipa ume, hiche patep ti phat le hin, two ways, na, jat ni a patep thei ahin. Khat chu ipi ham ti teng le, Pathen a kona thu kaphong e ti khu, athuphon khu Bible toh kitoh ham, kitoh lou ham. Chu patep khat ahin na. Patep nina chu ipi ham ti teng le, hitia mu ho kanei e tia aum teng le, hiche pa thu hung kondohna pa chu, Pathen a kihoupi dan chu, physically ama umdan na, chu Bible a masang laiya ho toh kitoh nam, physical test na, hichu, atahsa tah thilto ho chu, amu nei peh tah thilto ho chu, Bible a masang lai ho mudan toh kitoh nam ti chu test bol ngai. Chuti ani chu. Patep iti le, eiho thinglhang mite ho geldan na chu, amun a khu gache a, imit tah a gavet a, galhah a, aumdan u chu gamu ding ti pa khu ilunggel uva alen in. Chu khu patep dan a ilah u ahi. Ahin. Henge. An thusei dan ho, an thuphon dan ho, min la sah dan ho, min in hung mu uvin. Ti chu patep a kila ahin na. Ahin, patep kiti hi, iti patep diu tam tile, America langa thilsoh jong chu iti patep diu ham, la kona patep thei ahi. Burma lang thilsoh jong patep thei ahi, apatep ding dan hi hiti ahi. Vetsahnan, Pakai Jesu Christa chu Isaiah themgao chun hung peng ding ahi, tin na. Naosen khat eikipe uve, tin. Ahile eikipeu hitam, tia in vet ahile, ahung peng tai. Na, chuteng le, Bethlehem bong in a hung peng ding ahi ti jong ana kisei in. Ahung peng tahbeh in. Dangka 30 a kijoh doh ding ahi ti jong ana kisei in. Ahung kijoh doh tahbeh in. Na, hiche ho chu, adih mong e iti uva hiche chu ipatep uva itahsan u ahin Pakai Jesu hi. Hiche chu athu chu, Bible toh chun kitoh hinam ti chu ikhol diu joh ahin. Amun a khu gache khalkhal ding tina ahipoi. Jerusalem a gache a, hi mong mong na mo, anaosen pen a, athithang umna lai am tia gapatep gahol ding tina ahipon. Na, asangan touna chu hi mong mong na mo tia gapatep a, bahar a leu leu a che angaipon na. Guilhung nam, athu chu. Tina ahin. Hiche chu patep dan jat khat ahi. Hiche chu ihet them lou jeh uvin, amun a che teitei dingin mi akisei jin na. Hiche chu adihpoi. Amun a che teitei ding hile, mun gamla tahtah langa ho chu iti hung jou ta ding ham? Tuna kaga koi be nom chu, hilai mun mong mong a khu mi che soh kei ding kiti le, eiho nampi jouse hi kiche tile hoiya khu itou diu ham na? Hithei lou ahi. Hichea chu mun tin i um tin nauva kona hi Bible thua kona ipatep thei u joh ahibouve, gache khalkhal ngaipoi ti chu kaga sei nom e. Ahile, donbutna hoitah nahin peuvin, kakipah lheh jengin, mipi hon jong iphatchompi diu katahsan lheh jenge. Tuhin dohna abanna cheu hitin, GMFDI hi ivetna hile, amaho hi pachat um lheh jeng uvin, Nu Chinkholam ho hen lang, chule atohkhompi, Pu Jona ho hen lang na, Evangelist Jona ho hen lang, adang dang ho jongle committed tahtah ahiuvin. Chule amaho khun thenna hinkho hoitah in amang uvin. Kuva beri khaini ho jong amahon appreciate pouvin. Chule hichea gache ho jong khun nasatah a Pathen toh kineina jong anei diu hi katahsan lheh jengin. Chule anatoh dan ho ivet na hile, amahon asei u keu hilouvin, aboldoh u hi thil tampi um in ahi. GMFDI, disability ho dinga hitobanga, mi nemnung ho dinga ministry abol u ahi na. Hiche hi, nulou, palou keu hilouva, mi tobang lou ho, golpha jou lou ho, hitobanga asin ho hi ivet na hile chun, pachat um lheh jeng ding ahi. Ahin, hichea hin, amaho demna ding mong mong aumpon, thenna hinkho jong amang uvin, maicham ho jong phatsen asem uvin, Bible ho jong asim jing uvin, chule chaga genthei ho jong kithopi uvin, lhagao va jong mi apuihoi uvin, hitobang chun, mi jong ihet phah louva, mi tampi jong kithopi nau jong um maithei ahi. Hichan geiya chu Pathen natong ahiuvin. Ahile hitobanga Pathen natong chu eima mitvetna hi ibola chu dihmo ding ham? Min hichan geiya bol ta hile, nahon bon hitobang boldoh lou uva, naho bon adih a nakikoi thei u le. Hichu hi iti adih poi natiu le, amaho vangam kei lou le, naho nakei lou diu e tina tobang ahi na. Hijeh a chu, amaho gasei se gunse le, gadem gunse dan tobang in akilang tan. Hijeng jongle, keihin kamu dan ji hi, khatvei vei le, akhoh le, hiche lai GMFDI a, natong hon dihtah toh hijongle, Satan lhagao hin, hitobanga hung kiphong jia, amaho joh hi alhep lhah ahi tadem, ti bang hin kangaito kha jin na. Ahile, hiche chungchanga hi, mudan, hitobang perspective um laiya, mite hon amu dih laiya chu, GMFDI hi, a system pa hi, ache dan pa hi, nangin itobang mudan nanei am? Hiche hi, adih ahi nati am, ahilouleh adih poi nati am ti hi nangin jangkeiya itobanga comment napeh thei am? Ole kipa um e. Mihem hi chaga genthei, hingmo chatmo ho, ahilouleh mitcho elbaina kong ho, jan jeh le khoto thip jeh a chu, Pathen a kona hung mo hung jing ding. Ahilouleh athilpha bol chu pachat jing ding ahile, leiset a hin pachat ding atamin. Na, pachat ding hin dimset hi leiset a chu. GMFDI in abol sanga jong Pathen helou ho natohna iphah lou tamtah um e. Tunia isei pen u hi spiritually a, lhagao thu a compatible hinam? Technology term kimang hen lang le compatible hinam Pathen thu toh? Hichepa chu hi. Jah thei ding hinam, jah thei lou ding hinam, lah thei ding hinam, lah thei lou ding hinam, ti chu hi tunia isei thupi pen u hi. Thilpha bol jeh le thilpha bol lou jeh pen chu koimacha akite nom poi na. Hia chu GMFDI in thilpha bol ho jeh a ipachat isei suit eipon tunia hi. Athupi pen chu lhagao thu a Pathen a kona mopohna achan pa khu Pakai a kon hinam ti pa chu adih ahile Pathen loupi in tin, adih lou ahile susal tete ngai. Adih ahile, amahon jong ama na diu lampi umlou ding ahi. Pathen mi kahiuve ti ahile, thil hi amahon jong dingchang tah a thu kisei ho angai diu Pakai min katem nom in. Tuni hoitan ve tin, chin thil tamtah eimudoh san kei jong. Isei soso le themkhat gasei inge kating. Chi tabang hi thil thah ahipon leiset chunga hi. Movement khat hung um a, hitabanga mi khat in, cult operator kiti taute. Cult operator, la functional khat hitabang hung um a, leiset pumpia mi ahon hon a kijui. Hiche ho tabang hi leiset a mi tam ahi. Adih dia California gam a, English te thusim khat kana het chu, Marshall Applewhite. Cult leader minthang pen hi chu. Aban tah le, David Jim Jones kiti ho. TB Joshua kiti, aban tah le David Koresh kiti ho. David Koresh ri di chu nahet uva. Themgao kahi, Pakai a kona mu kanei e, atia, a follower chu atip toh chatna. Gunian forest jungle lah a chu mipi ho apui a, ama le ama kithasah a. Pathen in eipui ding ahi ti chu. Hitia chu false Christ, false prophet kiti ho hin leiset pumpia mi achon a apui dimset ta chu. Thil thah hilou ahi. Hitabang movement hi atam atam ahi. Hia chu ivet ding ahile, hiche lai mun a mi kikhom khom ho jong hi ivet ding ahile, hiche husa na khu chat lou hin. Tao hiti ve, kalsung hiti ve, inampi uvin gal isatna diu, Pathen in asei thupi pen u chu ipi ong. Kukite in, Michael Vantil hungin gal isat diu, Meitei te gal ijo diu, ti chu hichu hot topic chu. Na, Christa loupina ding hilouvin. Akinepnau chu hiche leiset a Kukite gamtum muna ding chu hi bou chu. Ahivanga chu Bible a Pathen in themgao ho amanchah u ivet ding ahile, a focus chu ipi ham? Christa hi chu. Christa loupina ding seh seh Pathen in themgao amanchah hi chu. Ahivang tulai ho themgao ho, amaho self glorification hi chu. Amaho chang kivahchoina. Ipi ham? Inampi kivahchoina, ti taute. Hiche dinga chu themgao hin political movement abol hi chu. Themgao tin namangin ama chu la themgao kati le chun la, henu Chinkholam chu themgao kati le chun la nom kit lou ahin na. Ale, la thu hung kiphonna pa khu themgao ham ti le nom kit lou, koi chu pen chu themgao hi a. Ale, a message hung chu la themgao message ahi kit in. Le message themgao heta ingoh kit na la nom kit pon. Ajo a, ipi ti ham? Themgao dan a khu iga sei be kei le, itia ama themgao kisei kham ti kit te ato mipi le nungjui ho khun. Pathen a kona mu kanei ati dan pa khu, Bible a Pathen themgao ho amanchah ho, abol dan tabang chu ana toh u chu. Akhut a le themgao role ala tina hi chu. Bible a themgao thu kiphong mong mong tabanga khu thu kiphong ahi. Hinla amaho chu themgao ding a kihol mo kit in koi pen ham themgao na. Ale Acts 19 a i vet na hile, Demetrius kiti pa hin themgao khat avul chu o, thilha vop khat avul chu o. Chu chu sumholna nei chu o. Ale solchah Paul in chinu chu kinunghei a thilha boh vop chu anodoh pi le, lunghang a boina sem chu o. Na, khopi sunga boina sem a solchah Paul ho chu amat doh chu o. Hitabang chu, tua chun ahung kilou thim in, amahon themgao kahi poi ati uva le, hitabang a chu operator mei mei u ham na. Hia chu suhlep toulep kitho jongle, amopoh nau chu themgao natoh ahi a chu, nampi dinga, Pathen in Kukite nampi kitunna eimanchah u ahitale themgao mopohna hi jeng ahi. Akilepna diu thu umpoi. Themgao a kiselna ding mei mei a, mipi in direct tah hitai angoh lhah theina lou diu a ho, kiselna aman thu hin na. Amopoh nau chu themgao natoh atoh u ahi. Ahivanga, hoitah in veleu chun, katahsan theilouna le kamuchit theilouna chu ipi ham. Hitabanga khu gao ichan a, hitabanga khu revelation nei ding ahile, eiho sanga themjo, Meitei maibi ho hi chu. A nature khu vetang uvo. Video jong hung viral imu soh kei u chu. Gao kamu e ti chu. Hiche tabang cha khu Meitei hon jong abol u chu. Na, amun amun a hiche tabang movement khu um chu tua hi. Hiche chu vet ding ahile, duplicate ngen a hi gao vision hi mi tamtah hi kichem hita chu. Ahile, Pathen chun themgao aman teng tahle, tua Israel te themgao aman jouse khu ivet ding ahile, Israel nam pumpi huop jouse a themgao aman ji chu. Akhang akhang a dinga, achom chom a, aphat dungjui a ahin kou thu ahi a. Ahivang chu a message kiti mi jouse a ding hi chu. Ahile tunia hoitah in vele chun, Pathen ging jouse a dia Pathen themgao jouse ana manchah ji hi chu. Ahivang tunia vele chun, kathemgao ati uva, ahivang athemgao hina chu local kah a kivei dan hi chu. Eiho themgao chu, chilang Guwahati lang, chilang Pune lang, Meitei Christian lah a dinga chu impact jou kit lou ta chu. Hitabang ta chu Pathen themgao manchah ngai ham. Na, hinai sai lou hi. Ti chu he masanga ka video a kasei pen chu. Pathen themgao man teng le, Pathen in themgao man teng tahle, all over the world a ama mite jouse a aman ahi kati chu. Hitabang chu Pathen in themgao tun ngei lou hi. Ahile, langa Naga Christian hon themgao chom nei kit. Milong Christian themgao chom nei kit. Hitabang a chu Pathen hin, hitai mi jouse a, achom chom a themgao manchah a, ahile a message u thakhat ami ti kit la. Hiche themgao holoi message u ahung kisuhto le gal kidou ding kit chu. Hitabang chu i Pathen hou dan u ham na. Chuchu Pathen a kon hilou dan kicheh chat ahi. Hia chu GMFDI chu athilpha bol, athilpha bol chu continue hen. Ahinla lhagao thu ahung hi teng tahle Pathen a kon hi teu teu lou ding. Chu keiman kasei nom ahi. Achungle kasei be nom chu, amun a che teitei uvin ati na. Gapatep uvin ati chu. Ikihoupi jouse hiti khun hin sei tave to. Mi jona pen dan a nei uvin kamu in chu khu. Akinel ngap jong le kisei tam nom lou jeh in imacha kisei nom pon in jong. Ahinla tuni hin hiche video mangcha in kasei nom in. Tulai hi internet khang ahi. Mi jousen jate hen ati jeh uva amahon jong live telecast abol u ahi. Amun a kiche hen lang kiche hih jongle, amun a che ho tabang bang, ajah ajah tabang, amu mu tabang kimu soh kei ahi. Chulai a, abol jouse u, asei jouse u, ka mobile phone a, ka TV a kamu soh kei ahi. Iti dia kimu soh kei ahi. Hichu hoilai mun a chu gache teitei a, gahet chet be chu umna ding um ham. Pathen thu kiti chu amun tah che ding ahile, Bible tahsan jong amun tah a gache lou ahile, Bible itahsan thei diu hilou chu tunia hi. Bible itahsan u hi Jerusalem gache teitei a, Pathen gahou teitei ding hile, koiya jou dinga. Tahsan kiti chu um talou ding. Hia chu tunia hiche tabang a amun a hung teitei uvin kiti pen hi ivet teng ahile, ngolhui, chuteng tahle, thulah thei hilou ahi ti kasei doh nom ahi. Pam lheh jengin, akicheh sel jengin na. Na comment chu pohsot jengin. Ipi jongle tua comment ibol ho, ahilouleh isei ho hi ngailutna jal thua bou isei u ahin na. Nampi ngailutna jal ahin. Mimal a GMFDI a um ho le, amaho ministry hi demna, hotna akinei naisai pon ahi. Hijeh chun amaho jong lhagao lama nasatah in akingailu in, hitabang chun mipi ho lung lengvaina ho hi ihet khamkham a sharing hung kinei thu bou ahin na, hijeh chun igel khel lou diu ahi. Ahile, hiche tabang hi, eiho hin, vannoi leiset, Kangpokpi khala khu um, aum tapoi ti te hi ven na. Hijeh chun imu nau jong hi, chulai Lamka thilsoh jong hi mun danga soh lou dingin ngaito dan tabang khat inei uvin. Ahinla jouva loipa Sunneo vin neokhat ahin sei chu Europe gam, America gam, mun dang dang Africa gam hoa hiche sanga thupi jojo, len jojo, athi kaitho thei jeng kisan um, mu thei a um chu na. Ahile abang chun akut asut lha jap le mi lhu jah jah jeng na, lhagao chang jeng. Hitabang thil ho jong khu um ahin, eiho sa thupi jo ahin. Ahile, eiho a hi, hiche hi amasapen tabang ahin. Na, eiho Lamka dinga amasapen tabang ahin alai in. Aban hi, hiche sanga khoh jo hung um be dinga natahsan uvam? Ahilouleh, thil thah ahipoi kipatna jo ahi, hiche sanga nasa jojo hung um nalai ding ahi ti ginchatna nanei uvam? Gaothu sei themgao lhem ti hi khonung le tam cheh cheh ding ahi na. Sanga thupi jojo, natna jong ahin damsah diu, cancer jong. Hitia hi khut longa, khut keuva adamsah thei u jong hung um nalai ding. Elbai ho jong damtan ati le, lam ajot thei ding hi nalai. Mithi kisan jong ahin kaitho diu hi nalai. Chuteng le, inu ipa, ipi ipu, athi ho, lha toh jong chun in kihousah diu nalai. Chuchu Satan pa natoh ahi. Nepte hi nalai ding ahi. Igamsung uva hin. Ti chu kakoi nom in, aban chun, eiho Christian te vang chun idinpi diu chu ipi ham, ti ahile. Bible hi itahsan u angai jin ahi. Hiche Bible hi itahsan dingu, hiche Bible chu toh chun akitol uva ahile, ipom lou diu ahi mai in ahi. Tekah thu khat, kei jong YouTube langa kana sei tan. Pakai Jesu Christa hin, kakelngoi ten ka o ahe uve, ati ahi. Thil kidang kabol ahe uve ti hilou. Ka o ahe uve ati ahi. Pakai Jesu Christa o chu ipi ham tile hiche Holy Bible hi ahi. Hiche Holy Bible hi eihon idinpiu angai e, Christian jousen. Houbung lamkai, Pastor, Reverend, Evangelist, member jousen Bible hi idinpiu angai e ti hi kasei nom in ahi. Tekah thu khat in sei leng, chuchu Pathen a kon ahi ahilou, ihetthem theina diuvin. Solomon lengpa let laijin, Solomon michingpa chu. Aseijin pastor khat in, bom lentah khat ahin, khoiva ni ahin koi uvin. Khoiva khat chu adihtah, khoiva dihtah ahin, khat chu doi khoi ahi tiu. Asemthu ahi ti chu doi chu. Na, khoipa chu. Apol dan hon jong kibang chet, leng jong leng thei lhon, durr ta leng lele thei lhon ahi ti chu. Ahivangin khat chu doi khoi ahin, khat chu atah mong mong ahi. Chuchu Solomon koma ahin choi uvin, lengpa hoiche hi adih ham, hoiche adih lou ham khat isemthu ahi. Nahet kah thei em ati. Hitia ga mit vet jeng a chu kihe thei talou ahi. Khoi lheh lheh hi jeng hithei talou ahi. Chua chun aman jong, sohte ti mai tauten, asol tan, khoi phang chu hin ladoh in, ati uvin. Khoiju chu akoma chu ga koi ahile. Atahpa chun, akipa dan dan chu, akhoiju chu chop chuh chuh jeng e ti chu. Alhempa chu aleng le le jeng e ti chu na. Chuchu a chu ipi ham vetsah, akhoiju deipa chu, atahpa chu ahin. Semthupa chun, khoiju chu deina chang ahepon ahi. Na, tabanga chu Christian dihtah te, Pathen a hung kon dihtah te chun, thil kidang ho a te ding ahipon, thilbol kidang ho a te ding ahipon. Bible chu, aman apom jo ding ahi. Na, hia chu Bible hi, eiho Christian te a dinga, koi hijongle, chitin, namtin, paotin, paotang jouse a dinga, Pathen in, ama hung ni ding chan geiya dinga, eina koipeh u ahitan. Hiche Bible hi idinpi diu ahi. Hiche Bible toh kitoh louva che jouse chu alhem ahi ti hi, kasei nom in ahi. Sun neo kaga doh be nom khat aumin. Kaga doh be nom chu. Theologian ho, pastor ho, reverend ho, hi Pathen in amanchah lou dan uvin asei uvin na, GMFDI hin. Hichea theologian ho, scholar um ho, na, pastor, evangelist ho, hiche hi Pathen in amangcha pouve ati khu, amanchah lou ham, ahilou itobang lampanga amanchah ham? Pathen in amanchah mama ahin, a Aboina pen chu Pathen amanchah lou ho, Pathen amanchah dan a akigel khah jeh uva chu, Pathen mi manchah ho chu amanchah lou a amaho jong ana kisei khah u ahin na. Tuna isei pen u chu GMFI chu, GMFDI pen hi Pathen amanchah hinam ti pa chu isei u ahin. Ahinla, imu chet u chu ipi ham ti ding ahile, Pathen a kon hipoi iti u ahi. Ahutai le Pathen a kon lou khat in, midang khat chu iti Pathen amangcha poi tia asei u chu iti thulah athei dem kati e. Chuchu thil hithei lou, valid reason hilou ahi. Theologian ati ho, pastor ati ho chu koi asei ham kahepoi. Na, mimal tah in koi asei ding akihepoi. Eigotna jong himai thei, midang agotna jong himai thei na. Ahinla, amaho pa chu, amaho a chu dihtah val a kigel uva, midang khat eita angoh thei jing pau chu. Adeidei ngoh u hen, adeidei ngoh u hen, adeidei sei u hen lang, ipi sei u hen lang jongle, eihon tuna isei pen chu, GMFDI chu Pathen a kon ahipoi, akiti kalse chu, pastor ho Pathen mangcha poi, theologian ho Pathen mangcha poi tin, amahon suhsei tousei u le, chuchu eihon a valid reason ahipoi kati nom. Ipi ham, akikhop khomna ho khu ivet nauva ahile, mi ho, YouTube lah doh a comment abol ho, anuijat ho seiyuvin, anui dumdum uvin na. Hitabang chun comment ho hi abol uvin. Chulai tah chu loser ahinau, mi nung aphah lou nau, chulai tah chu hi. Mi khat enghotna tabanga thu seiva anui dumdum nau kamu jing chu kin jong a video na. Imu soh kei chu chu ahi. Akidang tah khat chu. Ahivanga kasei nom chu, ipi ahi tao khom ham ti ti nga le hin. Amaho a seh seh dih kisa. Midang a thil gel thei lou. Pathen a kon mong mong kahi ham kahi lam ti kikholna nei thei lou jeh uva khu hitia khu um ahin. Chule GMFDI a, kalunglutna hitia kangolpi u khu koimacha lungning kamu pon tuchan gei in. Ikihoupi a, iga seiset thei mai le, alunghang masa a kitom ngan a pang u hi. Hitabang lhagao khu chu anei u hi. Na, hitabanga ipi ham lungthim khat chu anei u hin. Hia chu dihtah lou nge superiority complex khu na, chu khu anei u hi. Chujeh a chu ivet a ahile, hitabang tah lungthim anei dan u chu ivet ti ngai le. Pathen in lhagao a hing ho, aga avop ding ho, anei lou dan u chu kimu jeng ahi. Ngailutna, lungdihatna, khoto themna, na, kingaikham jouna, chamna, aban nunnemna tiu na, gentle tah. Hiche tabang hi anei lou ahi. Hotel lah dunga kahoupi ho, in a hung kholai leng kahoupi ho, kei kaga chena a kakholai len a kahoupi ho. GMFDI lunglut kiti phat phat chu. Isei phat, isei phat le, Pathen na taitom e. Nangho tabang hi gotna na chan le koi chang nem ti le chu athusei u chu na. Hiche khu isei popo le Pathen na dem e tiu chu. A Pathen u chu koi eita dem kihe talou hi. Pathen na dem e ati jeng u hi na. Hiche chu hi lungdon umna tah khat chu. Ibonchauvin ihin sei tauvin. Hiche va ihin sei, abul a pat a ihin sei u chu ivet na hile. Hiche GMFDI system pa hi adihlou ahi ti pa chu conclude ibol thei uvin. Chule hiche chu ahita ahile, inampi uvin, che jong iche lou ding u, adihpoi tia ipom jeng diu, chule thu kiphong ho jong hi, eiho a dinga thina le hinna kikah, ikilhen diu ahitah jeh a chu, tunia hiche va ihoulim nauva kona chu Pathen thu joh ilevet nauva iche diu chu, ideisah ahitauvin. Ahile tua GMFDI chu mipi Kuki nampin kineppina inei mai thei uvin na. Hichu kinepnau hita ahile. Tua hiche chu ikinepna pen u chu adihpoi tia proof ibol tauva, ipom talou diu ahile. Abana chu ipi hi ding ham. Ipi ham ikinepna diu. Tahsan chaten hiche itahsan u chu adihlou ahi chu iproof tauva ahile. Ipi chu ikinepna diu hitam, inampiu damna ding le imakhu diuva chu. Le kipa um e, tunia isei u hi, amimal hina hipon. A system a kihilna pa chu isei thu ahin, che talou ding ti pa hi mimal a hibouvin. Pathen in jong koima force akibol po, abol pon, freedom of choice ahin. Anom jouse che thei ahi, anom che da thei ahi, tin kaga seidoh nom in. Ahin vang Pathen chun namasang uva thina le hinna kakoipeh uve, ati bangin. Hiche hi tahsan chate ho jousen igel uva, ipatep uva, keihon Pathen mina kasei u. Hiche adihpoi tia kahin sei ho hi, ahetbe nom um ahile, mimal tah jong kidoh kit thei hintin. Hiti chun kaga koi nom in. Ahile chuchu keiho lama kona adihlouna. Ti keiho chun adih poi, Pathen thu toh kitoh poi tia chu kaga sei jeng u ahin. Leiset chu koima kitoh kium pon ti chu ahin, angai lhon na hethem uvin lang. Tua chu eiho ikinepnau chu ipi ti diham tile, Rom bung 15 chang 4 ho isim a ahile, nidang laiya kisun ho chu eiho kihilna dinga kisun ahi, ati bangin, Pathen hin amite chu iti ana lo jim iti ahile, lengte ho jong Pathen thu ana jui lou ahile, asulha jin, lengdang akoi jin. Nampi jong Pathen thu a aum teng uleh adomsang jin, aum lou teng uleh asunem jin, milim ho ho atildoh peh jin. Tichun ana suboi in ahi. Hiche hi tuni chan geiya hingjing Pathen aume ti jong hi kilahna khat in kala in. Kei jong nampi ngailu tah kahin, nangho jouse jong nampi ngailu nahiuvin. Igamsung uva nam lamkai hon jong theitop soh a pan alah jeh uvin amaho chunga jong kipa thu isei uvin. Tengle volunteer ho ahin, lou le ai supply ho ahin, tengtah le neh ding chah ding ho ahin, lampi ngaito ahin, insunga chate, nungah gollhang ho ding ngaito ahin, alam alam a galboi laitah pan hin la ho jouse chunga hiche media mangcha hin kipa thu kahin seiyin. Inampiu ngailu soh kei uvin, kei jong kangailu in. Inampiu hi kile ding idei uvin. Ucha hinau, nang kei ti umlou hela, thakhat ihi diu jong inom uvin. Jat chom chom hin tampi la jong um uvin, igamsung u hi ikingailut uva, ikilungset u le, Pathen phattheibohna hi ding ahi ti amasan kasei nom in. Tichun, i um ding dan ikinepna pen u chu ipi tam tile, Pathen Christa bou chu ikinepnau, ilum le iphou chu ahi, Bible in eihil bang uvin. Chea chu volunteer hon jong i umna cheh uva, Pathen koma ikilhan uva, Pakai ken vang mi kathat nom poi. Hijongle, eithat dinga hung ho hi nangin neivenpeh in lang, tia ibol uva, tia chu Nineveh khopi a milen milal ho, aneo alen in Pakai Christa chonset aphon uva, aum uva ahile Pathen in khopi chu asumang pon ahi. Chutobanga chu eiho jong anu apa, chuteng tale lamkai pipui, koi hijongleu hen, ilungthim set ho, ikilungdouna ho ipaimang uva, Pathen koma ngaidam ithum uva, ikisih u le hiche chu ikinepnau umsun in kahen. Pathen in eikiledohsah kit diu ahi. Ajeh chu, eiho Pathen hing houte ihiuvin, Pathen in chance eipeuvin, ikisih uva, ikingaidam to uva, kiphulah nomna lungthim, kimusetna lungthim, kihotna lungthim hi akoi akoi in ipaimang uva, Pakai koma kisihna, chonset kisih a i um uva ahile, hiche chu a solution ahoi pen dinga kamu chu ahi jengin Pakai lhacha khat hina jal a kasei nom chu. Hichun achesa ibol khel ho kingaidam u tive. Achesa isei khel ho kingaidam u tive. Tichun ucha hinau, namkhat hinau, namkhat sunga jong pao kibang cheh cheh hilou maithei u ahi. Hiti jongle namkhat, thisan khat ihinau ahin, nasatah in pangkhom utin, lunglen tah in um utivin, i Pathen thu jong hoitah in khol utivin, kingaidam to utivin, hileu hen, Pathen in lampi khat eigonpeh nauvinte, ti hi ikinepnauva kakoi nom ahi. Pathen phatna khat kasei nom in, mipi lunggel ahi hilou chu kahepon. Tuni chan geiya Modi ti taute. Athipchetna ho jeng jong hi Pathen eilungsetnau ham ti jong kala jin. Ajeh chu panpi in umpouvin, tichun state le central ho jong hi kitho dan in iheuvin. Ajeh kitho ahile, Kukite chu sumang jeng uvin tin kam khat hin lha hen nang hile. Sepai ho chu eilah mangpeh taleu, ithi gam jeng diu ahin. Ahivang ama thipbeh a um jong hi Pathen in eiumpi nau khat ahi. Taohat poupou utivin, Pathen song utivin, um poupou leu hen, Pathen in lampi eigonpeh nauvinte ti hi isei nom u ahin, achaina kei dingin, aneovin jong, alenin jong, anu apa ibonchauvin, iumna jouseuva, Pakai koma kisih utivin, thinglah hitahtah, bazar lah hitahtah, hoilai mun hijongle, Pathen geldoh utivin, hinkho mang u tive, kingolsahna hinkho pailhau te ti hi kaga seinom ahi, kakipah e. Loipa Thangboi in chomcha comment hin bol lang, last remark ding nanga dingin. Tu chunga chulai kihoulimna ho chun themkhat a igel le, khat pohnatna ding, khat lhahsamna ding thei tah jong seidoh ding. Langkhat ilah kit a le um thei jengin. Hijeh chun Pakai mina kataona nom chu ahile, ahilou langa la louvin, apha lang joh a eilahpeh diuva kahung tao ahin. Hiche GMFDI kahet khel lou le akiphudoh til a chu chu hi umlou ding ahin na. Amaho natoh thilbol chu Pathen koma sun le jan a tao ahilou le, hahsa genthei kithopi ahin. Hitia ana che tou chu, hiche lang jong chu nasatah a, masanga sanga habol joh a, taona jong habol joh dia Christa mina kahi ti ahin. Tua hitia thu kiphong pen pa vang khu, Pathen a kona hinam hilou hiham ti pa joh chu, hoitah a vesui a Bible a kitoh nam ti pa joh chu check dinga tunia hi Christa mina kahin tem kit in. Aban le, social media dunga kaven ahile, jamtah inu Chinkholam, min adem ho kavet teng le, kamchang ngailou lou tamtah um jin na, nomo kasa lheh jengin hitia mi dem ho, mi seise ho. Ahithei le Christa mina hitia chu bol lou ding ahin. Hijeh a thupa seipa hi, thil ache dan seipa hi ase pon, mi hina khat sei chu adih pon na. Personal tah a mi khat khu adih pon. Ei Pathen chate ho ihiuva le, mi khat dihlouna chu kangcha sei joh ding ahin na. Kidemna hi sap ham a chu constructive criticism kitin. Mi khat phatna ding le hoina dinga sei chu ase poi na. Chulai Bible chang khat jong hi sim ngen. Matthew bung 10 chang 16 na hin, veuvin, keima nangho ngeihon lah a kelngoi banga kasol nahiuve. Hijeh chun nangho gul bangin lungthim them un, vakhu bangin suhset neilou hiuvin. Iloi ham khat, ipai ham khat chu, chulanga thanop tah, lunglut tah ahile, minu mipan, adihlou kahe nai, tia, icha khat chu gamo vo jeng a, mo force jeng chu adih pon na. Kakihoupi jing khat, kahet, kangai tah khat jong, tua hi, kakikhop thei hon talou, pa aman lang asan phat na chu na. Ahivanga ken kahouse kha poi. Oh, hiti kha Christa min in tin. Hitia ngailutna neitah a kihoulimna pa chu inei diu ahin. Mi ahilou lou a hou kiti pa hi Christa min a bol lou dia kahin ti hi keima kaseinom chu chan tante kipah e. GMFDI tunia amin tah isei u hi Pathen a kon ahilou dan ngampi la isei u chu ahin. Christa min a iphondoh ngam u ahin. Koimacha kimusit, kiseiset tumna hilou a, lhagao thu a chu, alhagao pa chu Pathen a kon ahilou pa jang kia isei u ahi jinge. Pakai a kona kitulut le Pakai a kona ajung khodoh chu aphat phat cha thingga tabang hung hi ding ahi. Pathen a kon ahilou le kum khat kum ni jou le kisat lhu pai ding. Chuchu ilah uva themgao tamtah hitabang dinmun chun um ahi e. Aphat phat cha lui panga thingphung kiphut tabang hung ga ji themgao aumpon ilah uva hin. Tua chu ivet diu dol tah pen chu aphat phat cha hung ga ji kinepna thingphung tabang chu hinam? Ahilou ahile Pathen a kon hilou beh ding ahi na. Chuchu hi tunia ivet nom pen u chu. Hichun tuni hin nam mite ho katep nom, ahilou le houbung mite ho, ahilou le tahsan chate ho katepna nom chu. Isei u hi Pathen a kona thulhung khat seh ahin, hichu Bible ahi. Pathen thu a idindet uva, Bible a kona pampetna thei ding lampi aum ahile, Pathen a kon hilou in, ahinla Bible toh kinei chehna thei ding lhagao eikom u ahile, hichu ikisan chet diuvin katem nom in ahi. Hichu ken achaina pen a katepna nom ahi. Kipa um lheh jengin kihoulimna achaina chu ihung lhung tauvin, panelist ho jouse koma jong kipa thu kaseiyin. Chule mi tamtah lungthim asuhnat ding jong katahsan in. Hijeng jongle hiche hi kasei ma banga mimal kihotna hipon, ngailut jal a bou hahsatah a hung kiseidoh ahin. Tunia kisei ho hi hoitah in ngai inlang, comment nabol masangin jong GMFDI adem uve tia comment mo bol jing louvin hoitah a ngai inlang thu kisei ho hi lah thei ham, lah thei lou ham ti hi phatah a nangai chen jou teng bou le comment hoitah in pen lang, Pathen loupina imu uva, inampiu diu le tahsan chate ho jouse dinga hi lunggel thutah kingaito jing ahin, koimacha kihot pon, Jesu Christan bonchauva ingailut bang uva hi, eiho jong kingailut uva, ikitho jing uva ahile, hiche chu eiho dinga inampiu machalna ding, Pathen phattheiboh ichanna diu ahin, ikisih uva, kisih lungheina inei uva, Christa lam ivet uva, eima mimal chonsetna ikisemphat diu pa chu apoimo ahin. GMFDI muna gache a, taona gaman, gaman, gaman jinga, inlang iche tengle eima hinkho lui dalhah lou kiti chu Pathen san thei dol ahipon. Hiche lai muna igache a jongle eiman hinna tahtah neiya, kikhelna tahtah nei puma, ium ahile, hiche chun inampi a dinga thil phachom boldoh ding ahi ti jong chu keiman achaina dingin kahin seinomin, hiche hin ve ho jouse, nabonchau chunga kipa thu kaseiyin, ijamtia atah behseh, ana behseh kasei kha um jongle Pathen minin neingaidam uvin, ajeh chu kapohnat behseh jeh u le lhagao lama kangailut behseh jeh joh uva hi neilahpeh diu ahi. Ipi hijongle akiseikhel ho jouse kingaidam to hitin, seikhah thei, jui thei ho jouse vang Pakai minin, kisan cheh ute ti chu achaina pena kaseinom chu hiche chan chu hitan tin, kakipah e, Pathen in phattheina boh hen, damsel tauvin.